Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya betemu baru kita kelemai tu terima kasih agai bala kita peninga semua ke seluran nganti aku nampung ensera lang layung tu kujung ke agi kada habis ke aku lemai tu menyadi au aa nya alai dengkah aku ba ruang komen dia sapa ka meri aku gift munyi ku aku laban aku kena nemu ba tiktok enda nemu ba endur bukai menyadi aha nya meh deka rap bendar ga tudah aku tu ke nganti bisi enda orang meri ku gift kini sinu tudah aku nadai ngawa. Pupok gadai pengelantang kita menyadi sapa kita ke ulih nya bisi ba ruang komen nya au diberi aku ngagai bala kita ngambika kita enggau pengelempung ati. Em. Nya alai ba ujung tusun ke 22 nya aku ngeleka tang sida ke bepantap. Amat bebendar sida bepantap enda bula bebendar. Tang melaban anak orang Panggau ke ditulung au penatai nyambar menawa lelang deh. Haa tu ngelempung ke pengawa sida iya. Ngenang ke Lang Layung. Lang Layung menyadi serinda nagang derimpu iya mantap bala munsuh. Laban iya enggau Unching mua ke hari ili. Haa tu baka seduai iya mepat orang mua ke hari ili. Nadai danti anti nadai ditangguh-tangguh ujung-ujung amat tenyu jarang-jarang. Em. Bala munsuh ke mua kari ili degasak Kelang Layung enggau Unching. Pia mega ke mua kari ulu laban pantap ngena ilang seribu taun enggi nyambar. Huh. Nadai ulih kira kitai. Semua orang ke tajar iya. Sekali iya mantap nyadi kediri pala ari tubuh. Nya. Nya meh bala bukai nya tadi amat tenyung lari ke terimpu nuju jalai pendai ke baruh kin. Enggai ke depantap nyambar ngena ilang iya. Alit sida iya berati ke. Huh. Enda ngawa kita ke lari kai ke. Bisi orang din anang irau. Nya alai. Bala ke bediri ba tisi entis orang ke nanah ke iya genting aya buban jebau entul lebang muluk bujang ridap sida tu betujuh tu sigi nadai ke kebut. Sida lalu empai bepantap nang hari tadi sida iya merati ke bala bukai dulu betachah. Nya alai ambis orang ke tanah. Dia deh. Bala sekeda nya tadi kede tanju da rumah panjai. Nyu bekangau nyu bepadah. Oh ni kita ba ari belakang rumah panjai. Pia ku jaku nyu tama ke bilik sekeda nya bepadah orang ke ujung tanju bilik. Nyu enda alah kami ba mua tu. Nganti bala kita datai napat ke enggau kami bepepat enggau munsuh. Nya. Ni. Nya alai bala munsuh ke bejaga ba pintu kuta muak ke ari belakang rumah panjai. Sida iya tu tadi amat tak gegetar sekeda nya ninga nyenda alah tapi bala munsuh. Ni ukai nya semua ke udah ngelaban. Nyabur sebayan empai kebut nya agi di tanah nyabur sebayan. Huh. Nya menyu peluh. Jubin enggau Unchat ke mepat orang enggi Junau semalau lemai sigi empai dipansut ke iya ilang pesaka tuai. Ni orang ke bisi sigi dipangka ke iya memagang. Seduai dua nyin asuh iya mantap. Oh dipantap seduai dua nya mati ga sekeda bala munsuh. Taja pantap seduai dua enda sebaka pantap enggau chara bala sida ke udah dulu tu laban ke agi biak. Huh, baru bujang lanjau. Nya mejubin enggau unchat metepuchat kelat muang. Laban Junau tu, tiap kali Junau udah nangkap bala munsuh, ada pesul suak gai seduai dua ngasuh mantap. Junau tu nangkap, seduai dua nya mantap. Nya ulah. Bendar dua dua nya mumpung pala orang ke udah tangkap Junau. Ni. Ha. Te siti pekara menyadi ke dikenang kitai ngenang aya gendang deh anak entis tu. Iya ke mabuk ninga orang tachuh iya. Ninga orang ke nyebut munsuh laban ke udah nya meh mabuk. Angkat nya bukai angkat ke betul endar nya. Ke didinga iya da lubang pending ne betabuh betabuh kitai betabuh. Ukai munsuh munsuh didinga iya. Ya ni. Nya alai pansut iya keruai ninga orang ke nyebut munsuh kumbai betabuh nya tadi. Au engal enda guai ngeti ku kemi dulu. Agi meh kitai betabuh. Orang ke nyu belanda dedat deruai nyentuk ke tanju nyentuk ke bilik sekeda ke bepadah ke kumbai madah ke rimpu ngasuh betabuh. Nya alai pansut daya gendang tadi ke tanju. Datai ari tanju, iya meda orang mayuh kumbai bebuti deh orang tu tadi ninga orang ke chapuh. Ya. Huh. Tada diselit ke ari sirat iya menyadi. Iya manching kai ke mei ari ujung tanju. Nya meh dipanching ke iya manching jubin enggau unchat ke ari baruh. Sepi seduai di Jubin unchat panching aya kendang keming. Nyu teketu seduai dua nya mantap orang. Oh. Salah tu aki pia ke seduai iya nganu junau semalau lemai. Nadai ribut nadai kudi munyi ku cerita Pramli nyu ujan hari. Nya. Ulah enda siti ngaya gendang. Nya meda baka nya, dia da junau semalau lemai. Tai da pegai iya tiang tanju nya kenu ku ensera. Tai da gusak junau semalau lemai da tiang tanju nya ke nyu ngasuh tanju nya tadi nya nyu baka ke ka runtuh. Nyu ngelabuh kaya gendang nyentuk ke tanah. Huh. Labuh da siku nya tadi enda sempat bepegai laban ke agi sebening pala. Datai ari tanah nya, nadai danti-anti ngi seduai dua nya laban ke udah dipanching aya gendang ke meng. Tenda ngena duku seduai dua nya menyadi tertangkap seduai aya gendang. Tangkap seduai iya bah tikau ku enggau. Nama temanching kitai ai ke meng negui munuh galau kapa enda tepanggai din puchu pulur. Nya metangkap siku ari mua ke jari, siku mua ari kaki nya tedayun ke seduai menyadi. Nyu lapu-lapu daya gendang. Ditempalung ke seduai ke puchuk pulur. Laban ke nyu majak dipeda dendur dia. Makin lama ari makin terang, makin lama makin tampak. Nya. Sepi daya gendang. Dah di meluku puchuk pulur din tepanggai dan pulur. Nyu kia kial tudah tuai. Huh. Nurun enda mentuka nyadi ba udah mabuk. Nya alai ngenang nya tadi bala bukai dia dentist merati ke amat nyu nya majak nadai bala ke nanah ke iya bala manuk sabung iya. Laban ari ke nyudah kerebak tawas ke dipeda semina Tubuh ke nyu garing-garing ngemenuh ke tengah laman. Nya alai nyambar menau lelang, iya ngetu mantap orang. Dia dia tu tadi madah ngagai apai iya Bujang Lang. Udah ku apai, mupuk aku nerebai ke terimpu. Ke bukai nya ni ku kita ngereja ke iya. Nya menyambar iya lalu ngkebap ke sayap iya lalu mupuk. Ninggal ke menua nya. Emm. Nya alai Bujang Lang iya lalu napat ke nyabur sebayan ke agi bediri nadai ke kebut ba entang iya. Laban iya tu tadi ke merening ngagai bala entis. Mua ke ari ulu udah mipau endar dua tiga iku munsuh ke mengkakai laban enda kena pala, kena lengan, bisi mega ke kena belakang ujung duku. Tang enda ngasuh mati ke nya. Pia mega mua ke hari ili, ba tenyu ngali ke terima memagang bala munsuh degasak ke Lang Layung begulai enggau Enching. Nya alai, Janan mega lalu mupuk ke begadai-gadai nitih ke Bujang Lang. Tadi indik iya bangkai bala munsuh menyadi penuh dedat tengah laman maya nya. Bala sa kemunting, bala paku keru nadai agi nya enta telendat endur nyedia nyebau darah. Nya alai munsuh ke penudi enggi Lang Layung. Dia ditangkap iya menyadi. Ditangkap iya dinga Lang Layung lalu bejaku munyi tu. Ke penudi tu ke mua kari li ba siku nya aja agi bediri ditangkap iya. Unggal entis palik kitu ku unggal. Ngambi ke di meda. Ngambi ke ati di enda asa. Iya ke udah belaban semalam-malam tu. Pelaba aku tu berani redi tu entis. Di nya nama merani ni nya bediri di degi hari demalam. Tang tu pelaba aku berani. Berani ari di. Nya alai siku tu dilepas ka aku tu entis. Taja iya udah ditangkap aku. Ngambi ke ila-ila iya ngemai berita. Ngemai nama kami. Anang sekali-kali sida iya buya peturun bala Lang Layung tauka peturun Janan. Nya alai unggal di udah ditangkap aku. Mupuk deh unggal. Nadai ngawa ambi duku di nya enda aku munuh di. Kingat ka. Anang sekali-kali mungkal nanjal bala anak telesak uchu ichit Lang Layung. Mupuk medi. Nya meh siku ke ditangkap inya tadi tada deju ke ari tanju. Huh. Metenyu bebelat siku nya labuh ari ujung tanju. Barang ku iya memai diri empu menyadi laban dilepas ke Lang Layung. Nasit ti enda najar nya Lang Layung ku nyu kesal gasak ke nya. Huh. Haa. Nya alai, meda bala sida iya serumah tauka bala manuk sabung ke nanah ke iya nyu nadai agi. Nya meh tubuh tujuh nyengkaum entis sida tubuh lapan ke bediri di tanju. Huh. Nyu beperening pangan diri empu sida iya. Nya alai beketu jaku entis maya nya nyudah ngalih ke pagi. Mupuk bala kita Genting, Buban, Jebau Entul, Lebang, Muluk, Bujar Idap mupuk kita. Tinggal ke aku kediri. Ti nama-nama nyadi dalam pengidup aku. Nya alai, tu jaku aku. Ibun jaga menua tu. Lalu siti pesan aku. Ngagai kita tu betujuh. Kila ila aku mekat jaku danji munyi tu ngagai bala kita. Anang enda bemunsuh enggau bala orang tu. Alai mupuk kita kala aku agi nyaga pejalai kita. Kingatka. Anang enda bemunsuh. Baik meh pengaruh gembar tubuh ke udah dibagi diberi aku nya. Enti kita nemu dini menua orang tu ila, kayau lus tus ke enggau orang tu nadai ngawa. Kingat pesan aku. Pia ku entis menyadi peda kita. Neh. Nyentuk kia ke nyuka parai agi mia ngembuan penemu ke baka nya. Huh. Laban sigi jai, untak sigi jai, runding mega sigi jai. Baka nya mia ke Baka nya mia ke ngerachun runding bala bukai peninga. Endang enda berubah. Nya mia tadi lalu nyintak duku iya. Sintak duku menyadi aah. Dinga da babi Adam Ruik. Manuk lalu mengkukuk. Uduk lalu melung nyala maya nya. Iya lalu malik ke langit. Balik iya ke langit menyadi dia iya lalu nyepu. Ar sepu ke iya dia lalu bejaku. Mayuh endar utai disebut. Tang utai disebut iya semina iya empu aja nemu. Nya alai ke penudi jaku iya munyi tu didinga. Datai daki gerasi. Tu maya aku minta di nyaup, minta di nulung mandung aku tu. Abung udah mupuk ninggalka menua tu. Sigi amat ukai abung ke meri di makai ke ngelama tu sigi tai aku belama-lama ke nganjung. Abung semina ngempu nama. Mai ngai au lus tus ngagai menua orang ulu Batang Tapah mega aku. Nama utai ke ulih abung nya. Semina iya ke nemu ngambi pangkat nyadi tuai aja ke disebut ngempu menua. Tang nadai lebih ari aku. Nya alai angkat deh aki aku Gerasi nyaup aku kitu. Nya meh sepengudah bala sida tu betujuh nya ke mupuk tadi kenu ku jaku. Au iya ke nyintak duku ngarap ka entu Gerasi datai. Nya alai janan lalu ditegu nyabur sebayan. Tu maya deh unggal janan. Barang ke seduai di meh bepupuh. Kami ninggal ke seduai di, kami deka ke pendai kin. Ngambi ke kami nadai nyaup di, idup tauka mati sigi di, pia ku Nyabur Sebayan. Bah, enggau tu mupuk dulu aku menyadi au. Haha. Akai, nadai gura meri aku gip di. Mupuk dulu aku ti bisi lagi aku nyambung iya ngambis ke au enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.